Allar loi wada gorí hoóidde, tui zodi añár bái ibáre zodi eri diyos dóile, añí tore ringgit thiañ, Malaysiar 1 lak thiañ diyum añí tore. Tore keda hoitá hoitó saidde, tui hoódde aijjó mari no féla, íba de asé mane enda añí guccóttor mazé hoiyí de ó bái. Tóile añí hotá hoitó saidde ó bái, tore kiyán hoilé, tui zodi híbar dháke zos, no, íbare zeçé raikké eçé zodi zos dóile, tui añár loiyóre ekkená gorí video call gorí añár loiyóre duiyór hotá hoó dibi, fúnon né? Tore de asé mane añí thiañ 30,000 thiañ diyum. Uggúa account nombor dibi, tui eçé honíkka loiyóre honó hotá nái. Tui añár loi contact gorí aibi, añár WhatsApp or mazé, añár TikTok or mazé añár nombor asé, tui añár loi contact gorí aibi, tui bana íbare zodi daháiyóre zodi ziañta asé de yián zodi tui añáre incállah dahái faijjós óile, añí Malaysia ringgit tore thiañ 30,000 thiañ diyum, ekkán. Dui lombor or mazé, era tottí zodi súrai baade añár báiyoré zodi tuáñra zodi eri di faron hoilé, añí Malaysia ringgit 1 lak thiañ diyum. Añí beggúnor loi fura Rohingya loi añí goba gorí ore hoóidde. Añí futiyaiyé. Añí futiyaiyé añár uggúa Rohingya báiyolla buli, añí tolloi ó bái janji gorídde. Kiyán hoilé, iín janji gorídde halloi. Bái uite fistol daháiyodde, tore hoóidde no bái, tore ar gala ogera añára no diyum, tui añárar yían modot gor. Tui añárar yían mazé zaiyóre, iye de asé íbare ziyán raikké yían mazé zaiyóre, híba ziañta asé de yián tui añáre dahái faijjós hoilé, video call gorí dahái faijjós hoilé. Buijjós né? Tore thiañ 30,000 thiañ gola diyum account or mazé. Baade híbare zodi eri nizaiyóre, híbare zodi nizaiyóre, añárar bái endinor de asé mane gosái di faijjós hoilé, añí tore ar 70,000 thiañ diyum. Beggúne Allar loi wada gorí hoóidde, tui zodi añár bái ibáre zodi eri diyos dóile, añí tore ringgit thiañ, Malaysiar 1 lak thiañ diyum añí tore. Malaysiar 1 lak thiañ diyum, Borma zedún aiyé edún tui loibi. Yián añí tolloi wada, Allar loi wada. Oke? Tui añár báiyoré zannán boccíc goró bái, tuáñra, tui hoódde ki mari no féla, mari no féla bái, tuáñra zeddúr kucíc gorí faro. Tore de, tore de, baade de cáire farar ukkórare. Añár torfóttu aró azzur gorí añí onorattú maf sai. Oke? Tuáñra añárar yían modot goró. Añára fura Rohingya sogór faní añára rai no farir, raitta gúm zai no farir. Uggúa añárar Rohingya bái íballa buli. Kalla híba yá añárar lagi buli giyé de. Insaniyot, zatti insaniyot nái. Te manúic udda no, te insán udda no. Allaye hoódde hádis Kuranor mazé, kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze uggúa kolma foiddé musolman, híbar dilor mazé tinnán sis bole táa foribó. Ek lombóror mazé biccác, dui lombóror mazé ekin, tin lombóror mazé muhábbot. Ek báiyolla ek báitte kolma foijjé de bái, ek báiyolla ek báitte zar dilor mazé muhábbot nái, te musolman de tattú Allah dua nái, nauzubillah. Tóile ó bái, yíanolla buli hoóidde, añí tolloi de asé, ó bái, tore galali ogera no goijjum, añí tottú átot dufat doni, añára fura Rohingya, añára tottú maf sai. Añí tolloi wada gorí de, honíkare hoó no foribó. Tui bana añár TikTok or profile mazé añár nombor asé, añár loi de asé mane tui contact gorí, íbar yían zai baade video call gorí daháibi, 30,000 thiañ uggúa nombor dibi, account or mazé añí de asé mane tore 30,000 thiañ tore diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000, Borma zedún aiyé edún mari diyum tore añí. Baade añár bái híbare nizaiyóre, añárar de asé mane zin tanzim asé, tarár átor mazé tui zodi gosái diyos hoilé, Allah billah, Allaré wada gorí hoódde añí tore thiañ de asé mane ar 30,000 thiañ, ar 70,000 thiañ diyum.